Ari parasianan toho ditikyon gonokma umur ni penguata STM sahata sauluan 25 tahun. Manang digoari maun pesta perak. Marsangak matutu Jehova las niroha madihita saluhuna. Ditikyon muleno tama ulau godang jala oddo pehulala perdana dihita napola dong tabuat tuan di godang. Jadi tikyon gomositutu pangiduan nami tuhita saluna. Asa tung tutur hita tarias somma saluna akalas nerata. Jadi dihamu pada nami. Dison marlas niroh rohami hami na sabar sahu tahun. Ia guarni punguan nami estep sahata suluan. Atong dihamu pada nami. Tuk songo dia benang sifat satu nami uli maruhamuna ihutuk kamu jala oleh hamu masalu dia kapangiduan nami. Jadi mula tema nungaino pe mabuat tuan ikodang mahita. Tamulai mah gawe mah jala horas dihita saluna. Dihatani situ tua nama dokon. Asa sita batua doina parlinggo bani siborok tuhata do sibotua tu sudia mahita tung di parorot tarlumuwi mahita sa STMon dihamu pada nami pada nama lo nialap managot tinaruham botari baridana susu perlopan natabu ditikyon ada orang so mabuat tani godang tutu neng perlu alulu nemuna tu puta mula jari na bulun do tu tari bata atong alulod damang majo. Ngasahab be aluluta tu puta mula jari na bulun nungain alulod damang ma tu amata raja nang tuinata soripada. Ngasahak be alu-alu bunai asa tapatolu asa tutubu kang ngolu-ngolu alu hodamang ma tu habonaran ni huton anggiap digonggomi salu diaka pangisina gawe makali jadi tamulai matutu Soni do nak keningan asa sanjur mula-mulan na sanjur mula topa asa bulan ai ma ulan nami atong bekauma godang mula-mulai gawe ma aku nauli gawe mangali nung sahat godang mula-mula sahak matutu godang soba manang tortor soba asa saluhuna sudah kan itu pana marsoba tu ibana atong baik damang ma godang sobai. Naima diaka tortor nami sa mahami tu godang lihat-lihat asal lihat tutu penggabian lihat nang perhorasan dihamuang pada nami pada nama lo baik kamu mah godang lihat-lihati gawe mak
asa sikop sa sudi dia ka nauli na renggan sesuai dohot dia ka rencana ni panitia pesta nung sahita godang liat-liat sah mahita tunamas sabe-sabe jadi dison molohugoran on terroh hamate parjolo majo pengurus harian dohot panitia pesta rapak doa aka inatana atong partikianon bahasa tai matuhamuna sibuk buti mak jadi molate ma amang lunga di pajuluhamu dilihat kamu waktu duha mek anggota di STMK ima dinana yang bersisa sabiak kita kami anggota dota maka pengurus nami salutna jadi jumolo dodonon nami bolo tung robi kami anggota manebi hamu raja ni panitia nami bolo adong akahata manang akarohan na solok di ratabi tikiom mahita marsi maapan pos rohan nami bolo rohan yang anggota tuhamula sotong dihesok kamu tangan nami naman debi hamula jadi songodima hata nami tuhamu panitia salutna nakita anggota bete dos marwata jadi nosonima amang padde nami gabe mang gabe dinadeng roham yang anggota mana binabi akah panitia nami salutna sa sistem nami beda mangomang godang na manang na musik na hobartusi. Jadi malat yang mamang padi nami. Gabi mang gabi. Nung di lehamu panggiduan nami, dinarohami marsi usang di akapanitia nami dong akapengurus salutna.
Jadi sonari di pasar taimat wa mamang panitia nang aka pengurus salutna. Mulai tema di salutna o matutad dana mulai persau tahun dang adong hata hula-hula boru nang namar dongat tubuh. Kita na di padomus yang desa na waludo idok main namar dongan sahuta. Sisa anak sisa boru sisa paklalat do kita. Langsung di manang di bagas tikyon. Nakaningan nung arohamuna dongan sahuta nami dongan saulaun nami. Mana beda-beda kami nang dison. Tong masoni kami madabot tok kamuna siya dongan sauta muna. Sisa anggaran dasar do hita te. Sisa pakila lain to ngatong di punguat tay. Jadi mulai itu penuang soni dia son haroro nami nuang holan sabe-sabe tangan manang ulos nabuy pasat tami tu hamuna pos marawatta. Sisa tangi yang do hita. Sisa hata itu mata debata mengido di saluna dia kau lauta asa sore do kena tutu matutu berita ngabagai betu mutalu sita duan. Arit taruh saut jalagabi di masa tikion ala takas dohita masih paluluan. Langsung lima dia maaf pada nami. Gabi emang gabi. Jadi kamu nak kehatan nami ate. Bekauma jolo musi nau bartusi neng Roma. Adong pangiduannya kadongan. Laking luboy ba pangiduannya maksidora. Dang mas tadan na hitate. Lakin natamang biasa punya seluar ate. Berarti jarang lo tuh pertanyaan nate. Makarang mas tadan nate. Aido apa ini ate. Jadi asa takas atau ngamangan nate mas tada kita. Ate. Asa takas mas tadan. Idot tuh. Jadi boleh hitang masih salah kita. Jadi sonom ma ate.
Ala nakinga hudok kon narong di hita namar hula-hula marboru nang namar dongat tubu namar dong sauta dok. Alay mana anon iso pas dadongok kana yang bawa te. Jadi manotro mazalo hita sambil isoman no masada kita. Ate. Jadi abak pada nami. Jadi naong don lagi pengiduan nakingan. Iba mazolo musik. Adok tay dok tay. Alang-alang dairi. Gabe emang gabe. Oh, lo dak boleh lihat mang dah. Ayo mang kamu na. Oh, gabe emang gabe. Kamu mak.
Si tio-tio nai. Las padu mau atau hasatan nai. Gabi emang gabi.